Okay mga be, magpapa-challenge okay na mama at papa ng lollipop at sabon. Okay, kung sino yung magkakamali, ay syempre talo. Let's go! Okay, trial. Ito mo pinyas, ano. Pag sabihin kong lollipop, dilaan nyo yung lollipop. Oh. Pag sabon, amuyin lang, ha? Sige. 1, 2, 3, go. Lollipop. Yan ah. Ganun dapat. Eh, naalala ni mama. Sana all. Okay, game na game. Okay, 1, 2, 3, go. Lollipop. Sabon. Sabon. Trial pa kani. Dinilaan yung sabon. Final. Final na. Let's go. Lollipop. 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 Sabon. Lollipop. Bakit ba sinisip-sip? Dilaan na gano'n, no? Ganon. 1, 2, 3, go. Lollipop. Wala, mahilig. Wag sip-sip. Hindi na sisip-sipin. Talo ka na. Bahala ka dyan. 1, 2, 3, go. Lollipop. Wait lang. Ayusin mo eh. Bakit cute yung dila. Ganon dapat. 1, 2, 3, go. Lollipop. Sabon. Lollipop. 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 Masarap ba yung sabon? Good. Good.